Бай-Тайга кожууннуң Кара-Хөл сумузунда школа чанында уругларның дыштангы лагериниң бирги сезону доозулган. Школаның удуртулгазы болгаш социал-педагог башкылар колдуунда хөй уругларны болгаш амыдыралы чегей өг-бүлелерниң ажы-төлүн бо лагерьже чылдың хаара тудуп турар. Ниитизи-биле 75 өөреникчи хаара туттунган, ында көвей кезии хөй ажы-төлдүг өг-бүлелерниң ажы-төлдери кээп турар. Хүн бүрү шупту план ёзугаар эртип турар бис. Улуг уругларывыс экскурсиялап чоруй барган, а мында бичии уруглар артык болган, ойнап турар ол-дур. Каш класстар бо? Мында ам колдуу 6 хардан өрү уруглар бар. 6-7 харлыг уруглар артык болган. Бойдус чурумалдыг тайга-эдээ суур болгаш 6-дан 12 хар чедир назылыг уруглар, оолдар Кара-Хөл школазының чанында дыштанылга лагеринге кижизидикчи башкыларның аңгы-аңгы темаларга эрттирген лекция-беседаларын дыңнап, арыг агаарлыг черге ойнап-хөглеп, үш смена дургузунда ажыктыг дыштанып алырлар. Мерген Ондар, Артыш Бартан, Айдың Куулар, телекомпания «Тыва 24».